gha lọ kpokpo nẹ. Wẹ ru na, uwẹ hunhunhunhun. I wa miẹn Osasu nodẹ. Avbe mwẹ vbe eva na, ẹ i ya bẹghe Osasu nodẹ. De imẹ nọ, emwi ne ọ sunu na. Hẹ, isẹgian gha lọ kpokpo nẹ vbe ẹvbo na. A i danmwẹ, ẹ danmwẹ. Ẹhẹn. U gha miẹn Osasu, wẹ ọ suẹn miẹn Osasu. Ẹ o, Osasu, imẹ tama uwẹ ghi mẹ gualọ Osasu, a ma wu khian na tama ghi tu miẹn Osasu. Wẹ miẹn Osasu, miẹn Osasu, ẹhẹn, de ne ọ ghi ọghomwẹ vbọ. Emwi ne imẹ miẹn ọe ba na. I tae o, I tae, Osasu vbe igba khian wẹ ghẹ ugbo. I bẹghe iran eva, vbe iran gha mu unu susu egbe unu. Ọ na wa wẹ, ọ na wa ye obọ lọkọe, ọ na wa lọkọe ẹwẹn, ọ na wa likọe, ọ na wa, wẹ gha miẹn iran nodẹ. Osasu, Osasu gu ẹgbe, ọ gu ẹsẹ wẹ. But imẹ nọ. Ii, gbọgọ yọ uhunmwu o. Osasu. Ẹ vbe tae. Vbe igba. Ẹ tae. Ọ na minọ. Ọ na minọ. Ọ wa minọ, ọ wa minọ, ọ wa yo be varara. Ẹ wẹ ne gbo ọbi na. Ọ na minọ. Ọ na like wẹ, ọ na viọ obọ yọ. Agbẹ o. Dede ọ yọ wẹ vbọ? Ẹ o, ẹ o. La wo, ne ọ ma ya ku, ọ ma ya ku. Egbe ọghe kherhe kherhe tu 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 ne uwa ta lele ya fẹfẹ na, la wo wo. Owẹn, imian, imẹ rẹn wẹ, irẹn ghi gba khian mwẹ, igba khian mwẹ sẹtin wegbe vberriọ. Mẹ wa kabọ trust, irẹn ghẹ sẹtin ya mu wegbe mwẹ nonsense vbene, la wo wo, ẹ ya mẹ ya ta nẹ. I vbe họn, vbe iran vbe tae wẹ, igba khian wẹ, ọ na tama Osasu, ọ na wẹ iran rhie ighe Father Christmas, kẹkẹ vbe igho eto, iran rhie nẹ. Ọ rhie nẹ nẹ. I wa bẹghe ẹre o, iya. La wo wo. Mẹ miẹn ne imẹ ta. Owẹn, owẹn, unu gbe tie wẹ. La wo wo, owẹn, ẹ i talọ mwẹ. Igba khian mwẹ ne imẹ tama wẹ imẹ a wẹ eto. Ọ mẹ miẹn igho rhie mẹ ne imẹ hia wẹ eto. Ọ khian na rhie ne Osasu. Iya. Ọ miẹn Osasu rhie nẹ. I wẹ Osasu gu ẹsẹ wẹ. Do ghe nọ, vbe Osasu ru ya nọ, kpa, erriọ owa kọ, erriọ itasẹ. Egbe vberriọ gha dobọ sunu. Ye wa rrie ọgọ, I gbe Osasu ọhun. Ye rrie ọgọ, danger ọghe igba khian mwẹ, I fiẹ fua. Vbe I sẹ nonsense ni rre, ẹ o, ẹ sunu o. Ẹ sunu. Mẹ egbe vberriọ ni sẹtin vbe sunu. Ha. Mudia, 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 uwa fi hian. Wa sunu, wa buru lẹ. Wẹ vbe lagha ghẹ, a sẹ tie ẹre mu ẹtin ya. Wa biẹ egbe nẹ a? Ẹ o. Wa ma miẹn egbe. Okay, afianma ne ọ fian mwẹ fian otọ. So wa ma miẹn egbe. Wa ma miẹn egbe. Ẹ i here. Mu ẹtin ya, wa yan hẹ wẹ. Boy, kire do tama. A mu egbe wa gha khian, wa rriọ ya mwẹ. Mu ẹtin ya vbene ọ ya yan hẹ wẹ, zẹdẹ ma ye ye, ma, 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 ma. Ọ wa mu wẹ, ọ wẹ ẹtin ya khian sansan ye otọ. Ọ wẹ ẹtin ya khian bun wẹ viọ ye otọ. Ọ wẹ ẹtin ya khian sọlọ yi ye nẹ. Iye mwẹ o. Ba o, I na sẹ mwẹ Osasu, ọ sẹ ne I na do tama wẹ. A mu egbe khian, a rriọ kia ye ẹkpo. Ba o, kọ. I mu ẹtin ya. Ọ wẹ irẹn khian gbe imẹ, mẹ ne Osasu. Abi da, adugbo nọ. Ọ ma, a miẹn egbe. A miẹn egbe. Mu ẹtin ya. Window na, erha imẹ gu sia, mẹ do rhie ẹre wa. Han, vbọ khin? Ẹ o, orhiọn mwẹ, de ne uwa Osasu gba o. Afianma ne ọ fian vbe mu ku, mu ye otọ o. A Osasu yi. Unu Osasu, u ma Osasu, u ma Osasu ne u rhie igho na ne ọ ya miẹn Father Christmas. Ne imẹ ke ne uwẹ ne u rhie igho mẹ ne I ya miẹn Father Christmas, mẹ rhie igho mẹ ne I ya miẹn, u na rhie igho ne Osasu ne ọ ya miẹn Father Christmas. Gu mẹ dede ọghe ẹmwata nọ, because ọghe ẹmwata ya gbọgọ yọ ma hun, ivbi ya wa va ma hun. So na e. Wẹ a ru e, wa ru e, de te u mọ orhiọn na ya winna vbe ugbo vbene u ya ru e, ọ tie a ye mẹ. Ne imẹ na rhie igho ne Osasu. Osasu, emwi gbe Osasu, ne I na rhie igho ne Osasu, ne Osasu ya miẹn Father Christmas, Father Christmas ọ gbe Osasu. Osasu, emwi ọmwa vbe nọ vbe ẹvbo na. Osasu ne wẹghẹwẹghẹ ni obọ ẹvi bi ni. Mẹ a miẹn uwẹ miẹn Osasu, mẹ ghọghọ ma wẹ mẹ ya rhie igho ya rhie ne Osasu. Vbe ọ ghi kan mwẹ kan Osasu? Mẹ te vbene imẹ ya miẹn igho rhie ne uwẹ ne u ya ru eto ni, mẹ kpe uwẹ wan na yo vbe emwi ikpo na. Sẹ ya, nene ghe Father Christmas, ọ rhie imẹ orhiọn nene imẹ rhie ne uwẹ. Ọnii rhie ima ru ma gele rhie igho ne Osasu. Ẹguẹ te fẹ bọ khẹ mẹ. Ya fẹ bọ yọ. Itẹ, I na wu, ọsẹ mwẹ ni igho wọn, ọ wọn da nọ, itẹ wu ma rhie nẹ. I rhie igho ne Osasu. Ẹhẹn. Ọmọ ta ma wẹ. Ọwẹn nọ. Ẹ lele ẹku. Okay. Ẹ lele ẹku, emwi ọ gbo wọn vbe Osasu. Wọn gele rhie nẹ. Ẹ o, ma rhie nẹ. Ọsẹ na wẹ. Ẹ wẹ mu gbẹ. Rhie mwẹ o. Igho ne Osasu, Osasu su ẹ, rhie igho ne Osasu. Aduwa. I te wa mu ebo iwinna, ẹ na wa miẹn owẹ ore, ọvbokhan. Ọvbokhan sẹ eke ne I rre. Ọvbokhan mẹ. I tama, ọ wẹ uwẹ ma kue ne iran ya ghe Father Christmas. Ọ ya mwẹ gie na tie ruẹ. Imẹ te mu egbe iwinna ruẹ, uwẹ na wa rre na. Owe. Wa vbe ọvbokhan wẹ. Wẹ imẹ ma kue ne iran ghe Father Christmas. Owe ọna kpa mwẹ ọdin. Ọvbokhan mẹ ma ya khama ọka ẹgbẹ ọghe mẹ. Ọ ma ya khama ọzukpo gie evba vbe ẹgbẹ ọghe mẹ. Ọ na do khama owẹ ne ọ diọn wẹ. Owe wẹ ku irẹn gbe ẹvbo wẹ gba ọghe gha owa mwẹ. Ẹ i ke imẹ ke owa mwẹ wẹ gba ọghe. Ẹvbo na ne imẹ na owe, ẹ i na tie ruẹ. Vbe okaro, ọ re wẹ, e Father Christmas ne ọ rre na na, emwi ne ọ ye ibiẹka vbe ọghọ nọ vbe ẹvbo. Kẹkẹ vbe ne ọ ye ẹvbo tẹn mu, ọ si ẹe. Owe, ẹ, a gu iwa ọtiẹn, emwi ẹgba igba gha. Uwẹ na nian, ne ọ na ugbẹn ne ọ do, ọmwa vbe ọ do khama imẹ wẹ, ọvbokhan mẹ do khama irẹn wẹ imẹ ma kue ne irẹn ye Father Christmas. Ke irẹn ke ọvbokhan mwẹ, I ya sikan sẹ ukpẹ vbe egbe iran. Sẹ ya ne irẹn vbe gue ya kpa owa rre na do khama uwẹ, wẹ imẹ ma kue, oya ne khọrọkpọ ọ ye bolo ẹre. Owe vbene I gualọ owa mwẹ ye, erriọ I ya yin ẹn. Sẹ ya ne irẹn do ya tama uwẹ kẹkan na wẹ, mẹ wẹ ne irẹn ghẹ ya ghe Father Christmas. Ọ deba usun ẹre ne ọ werriegbe yi irẹn ya rhie oya ne ọ khẹke. E Father Christmas ne ọ rre, owe vbene uwẹ ya rhie gba yọ ne ọ ye vbe owọ igho na rhie gie uwẹ vbe uwu. Ẹ o, ẹ o. Wẹ ma gbe Father Christmas ni wẹ emwi na vbe ya dọlọ ẹvbo yi nọ. Ẹhẹn. Emwi na ya dọlọ ẹvbo yi. Sẹ hia. A ya si kpari ẹvbo. A ya ta ugbo. Gu mwẹ guan. Ọni wa nẹ, e Father Christmas, ibiẹka hia ni rre ẹvbo na na, wẹ ma miẹn ẹrhu ne iran i viọ ye uhunmwu. Kẹkẹ vbene iran ya hẹ yo hẹ, vbene iran oghọghọ ne ọ le, ne ọ i rri iran ko. Wa tọ, ọvbokhan ọmwa zẹ egbe na guan fo. Ọvbokhan mẹ ibiẹka ye na. Father Christmas ọghe ibiẹka nọ. Owe, gba ọghọ owa wẹ ni gba ọghọ mwẹ. Ẹvbo kan wẹ, ẹvbo owa mwẹ ma kan wẹ. Oko mwẹ. Erriọ. Owe, tẹnẹ, tẹnẹ. Aduwa. Ọvbokhan mwẹ a werriegbe do khama, ọ na tie mwẹ ba mwẹ ọvbokhan mwẹ. U ma rua ọvbokhan mwẹ sẹ ẹvbo na. Aduwa. Ya họn. Ya họn. Ẹ wẹ ọ ma jo. Onye Igbasa. Good afternoon. Good afternoon. The picture wey we take that day, na we come collect. Father Christmas. Okay, okay. So, when your tax come bring. Where the money now? One copy na 250. Oga Onye Igbasa, I no understand you. Na word you dey talk for mouth. Na picture we come carry. I come carry my picture, no be another talk I say make I come listen. Oye, vbe ma understand. Ah, o ma kue yan. Picture wey you snap us for Father Christmas, na we come carry today. Madam, make I tell una in case una no know. Me and them, na different contract we dey. Their own na Father Christmas, my own na to come snap. And na hustle I come hustle. Oga, you no know me again. Na me o. Person wey come, we pay that day na 1,000. We give them money na. See, if una don open mouth talk rubbish finish, una bring the money come. Yeah? Come collect una picture. Abeg, come give me my picture. Which one you dey do now? Where my photo now? Eh? Ah, ọ na ime mẹ ne a? Ọ na zuọ. Eh, mudia o. Ọ wẹ ma da mwẹ ẹmwẹ ne irẹn ta. Ọ wẹ iye photo ni na 250. Iye Father Christmas 1,000 na wẹ iran gba wẹ. Iran ma ta ni ma. Iran ma ta ni ma. Emwi ne a gha wa, wa bu oduma mwẹ kẹkẹ vbe Iseluku. Isioluku. Na ya ne iran ta sẹ rhunmwuda ẹmwẹ na. Mẹ vbene imẹ ya winna ba mwẹ igho ni yẹ. Te ne I je mwẹ na do rhie 1000 naira ni mẹ. Iran vbe do a nọ mwẹ 250. Ọ tu fiua. Giakpa. Ọ zuọ. Giakpa na bu iran, iran vbe mwẹ, iran ya vbe rẹ kie hẹ vbe ibiẹ ẹvbo na. Wish you a Merry Christmas. I wanna wish, look at me and sing. Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Hip, hip, hip. Hooray! Hip, hip, hip. Hooray! Okay, uwa gha de ọkpọkpa ọkpọkpa, Father Christmas ya rhie gift ne uwa, wa họn. Did you hear me? Yes. All right. All right. Larry, come. Yeah, shake, shake him. Right. Take. Hey. Thank you. Go this way. Hey. Hey. Go that way. Thank you. Okay. Hey, Ijo Matthew, Ijo Ewu. Yeah, go this way. Thank you. Thank you. Go this way, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ọ vbe rhie rua. Ovbi adugbo. Wẹ Father Christmas, sweet nẹ. Mi sweet. Ẹhẹn. Wa khian, wa khian. Wa gu iye uwa do. Ọbiẹ mọ esi rugbe wa o. Brother, baby, ọkpa mẹ. Imẹ wa, wa rre ni mẹ. Ija. Ẹ ma yo kpa nẹ. Wẹ rri evbare. Ọ ma rri evbare. Wa o nẹ. Ẹ nẹ ki shortage. Ẹ nẹ shortage na rọ. Wa rri yi, ke sa rri yi. Vbene ku wẹ kpọlọ sẹ wẹ rri evbare. Igbe, ya ma yin nu abo, ba be ba nian. A ma wẹ, wẹ ne ke mu ya yo wa. Ma la wa vbe na, ma ọzọ customer. Ẹ, wa yọ egbe wan. Ole wa. Igbe wa yan. Yan de, yan de. Igbe wa wo mẹ nẹ. Inside, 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 inside. Kuti na re ne sha. Ebi ka na re ne wa gbin. Osasu do mu mwẹ ye mwẹ. Uwẹ ghe mu ẹtin ya ọse mwẹ, igba khian mwẹ ọse wẹ nu, ọ do miẹn wẹ wa nọ. Unu ni Father Christmas ẹdẹ ni, la wo. Sẹmi a e, sẹmi a e, ko sẹ ni na rrie owa wẹ. Sasu, wa khian ni, sẹmi a e. Sasu. Orhiọn mwẹ. Ẹ, vbọ sunu ma na? Egbe wa wọ mwẹ. Osasu wẹ do a rrie owa. Orhiọn mwẹ. Osasu wọ wọ. I ma rẹn, ọ ye na miẹn wẹ de ru. Gọ ehẹn, ghi mu ẹtin ya ne u gualọ rre nẹ. Wẹ gu ẹguae wẹ tama ẹn, wẹ a tama ẹn nian. Wẹ mẹ gualọ. Wẹ mẹ gualọ. Yo, koro ni gbe uhunmwu mwẹ khua mwẹ. Ghe orhiọn mwẹ, ẹ vbe ne u ho ẹ ghe. Emwi mẹ ọ ta nọ. Orhiọn mwẹ. Sasu do a rrie owa, a rrie owa. Ọmọ tó rí mi. Ọmọ tó rí mi. Ọ̀nìṣẹ́ ni a. Ọ̀nìṣẹ́ la wò la o. Sasu wẹ do a rrie owa. Sasu do pa. Owẹ mi nu tama. Na tama. Imẹ mẹ ya tama, imẹ o. Ma te ni lọ pa o. Nu tama mẹ mi ya. Wa ti si imẹ o. Ọ̀nìṣẹ́ ni a. Ọ̀nìṣẹ́. Ọ̀nìṣẹ́ ni a. Ọ̀nìṣẹ́. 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 Ọ̀nìṣẹ́, ọ̀nìṣẹ́, ọ̀nìṣẹ́ ni a. Ọ̀nìṣẹ́, ọ̀nìṣẹ́. Pama na le. Vbene uwẹ wa rre nana, vbọ na, vbọ khian ye hẹ? Owe, ọ sẹ mwẹ ne ọ ma ma nene ọghe Osasu. Osasu na sha wa gba sha wẹ rinmwian. Ne I ke rinmwian ọse mwẹ nene igba khian mwẹ, ne I ke rinmwian. Ne Father Christmas ya la ẹvbo ima na. I na tama wẹ ne ọ rhie igho mẹ ne I ya miẹn Father Christmas, ọ wẹ irẹn rhie mẹ. Osasu ne u rhunmwuda na sha wa gba sha wẹ rinmwian. Ọ na yan put ọghe otọ ne ọ sẹ ne igba khian mwẹ rhie danger ghẹ fi uwẹ. Ọ rhie fi, ọ na rhie igho ne Osasu ya miẹn, ne ọ ya miẹn Father Christmas, ọ ma rhie ne mẹ, ọ ma rhie mẹ. Wẹ miẹn emwi ne Father Christmas ya vbe si vbe ẹvbo na. Ẹ wẹ na do tie ẹzọ na. De igho wẹ yi. De igho wẹ yi mọ. Ya gie uhunmwu na khama erha ne ọ tie ẹre gu mwẹ vbe ota na khuẹ, ota na khuẹ ne uwẹ vbe bu imẹ a dee. Erha tie ẹre, erha khama ẹre ne ọ bu mwẹ a dee. Wẹ vbe ni. Owẹ ni tobọ ma tie ẹre, mẹ ke na zabọ ta. Ẹ o, egbugba ba ja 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 vbene a ghi dodo na rhie ye ofigbọn. Eh? A khian. Uhunmwu mwẹ. Osasu, ya gbe esagiẹn ku ọre, ya gbọgọ yọ uhunmwu. Eji mẹ. Erriọ ne ibiẹka ye vbe ẹvbo na. Ibiẹka, vbene uwa ye na. Egbe eva ja ja ja. Ọma. Wẹ miẹn emwi ne Father Christmas ya vbe si vbe ẹvbo na. E Father Christmas. Ọma. Adugbo. Owẹ a tọ kpẹre. Mẹ ọ gie na tie o. Uyinmwẹ ne uwẹ yin na na, erha ma yin egbe vbe ẹghẹ ne ọ na rre agbọn. Sẹ hia, ne a na miẹn wẹẹ ibiẹka ikhuo ne giẹgiẹ ne ọ rre ẹvbo na na, iran ghi gbinna ba ẹmwẹ mu wẹ wẹẹ, e Father Christmas ọ rre ẹvbo na nian. Rhunmwuda ọnii, iran ghi do gha gbele egbe, iran ghi do gha gbinna gbe va uhunmwu emwi hia ne ọ ma khẹke. Ẹ na gie na tie ruẹ zẹ vbe ọmwa ni wẹ mu. Owe wa tọ kpẹre. Owe Father Christmas na wọ rrie ẹvbo na na nian. Ọ ba o, ọ khuikhui o, okpia nọ o, ehọ ya họn igho okpia nọ. Mẹ ma rẹn de Father Christmas rre ẹvbo na, I ma vbe miẹn evba o. Ehọ mẹ ya ọghe Father Christmas na ghe okpia nọ tọ ke ẹvbo ebo rre. Mẹ te ro igho uwẹ ne ọ diọn wẹ vbene imẹ wa rre na, wẹ sẹ a miẹn Father Christmas ma, because igho ne iran zẹ ya miẹn ne imẹ mwẹ igho na filo kua. Ọ ma kan mwẹ, mẹ ma rẹn Father Christmas vbe aro. Ọnii na gha ọnii vbe ọ wẹ wa tọ kpẹre. Ọghe nene emwi ikhuo ni rrọọ, erriọ nọkpa vbe ọ si irẹn mẹ khin, nọkpa vbe ọ si irẹn mẹ khin. Owe wa tọ kpẹre, iran yu ne iran wẹ iran wẹ mẹ mwẹ. Mẹ ma wẹ ne iran, rhunmwuda ọmwa ne ẹ ti gbe ugbo mẹ wẹ mwẹ ọnrẹn. Ugbo mẹ gbe, iran gha rẹn, iran gha ẹtin a lele mwẹ gbe ugbo, I wẹ ne iran werriegbe. Ẹmwata ta, sokpan u ma ye rhunmwuda kene gbe gbin mwẹ rrie nana. Wẹ, ọna gha rre ọ khama mwẹ wẹ, erha irẹn miẹn ọ miẹn enọkpa, eke ne u na mu dede. Nọkpa wẹ erha irẹn miẹn ọ vbe eke ne u na rhie igho ne enọkpa. Ọ ẹmwata ne ọ rrọọ, ẹ i wẹ rhunmwuda Father Christmas ghẹ ọ rre ẹvbo. Ẹ i mẹ guan kan na. Owe wa tọ kpẹre. Owe, emwi a yọ ọmwa, a rrie. Ọna rrọọ wẹ irẹn wẹ mwẹ mwẹ ikue. Nọkpa rrọọ wẹ irẹn wẹ mwẹ mwẹ ikue. Mẹ kue ne iran. I kue. I khama iran ne ọ gele rẹn ghi irẹn wẹ mwẹ mwẹ, ọ lele mwẹ a rrie ugbo, ne ọ lele mwẹ ye ugbo rrọọ. Ẹ o, mẹ ne iran i do a tama imẹ ni na, na i do a yi igho tie ẹzọ vbe uwu imẹ. Uwẹ i khama imẹ nian wẹ erhọkpa ma gba. Ẹzẹ ye iran re owe, ẹzẹ ye iran re, rhọkpa vbe mu ẹko mu uwẹ a dia. Ẹ i mẹ, ne ọ rẹn ghi irẹn gele wẹ mwẹ mwẹ vbọ, wa khian ma na wẹ mwẹ ọmwa, u lele mwẹ a rrie ugbo, mẹ a fiọn gi wẹ a ya lọe, mẹ ke rẹn wẹ iran gele wẹ mwẹ mwẹ. Ọghe ne iran tama wẹ ni owe wa tọ kpẹre, igba khian kpa ẹka ẹmwẹ vbe ẹvbo na. Wa tọ kpẹre owe. Ihọn, ihọn, mẹ nu ta. Owe wa tọ kpẹre. Ọmọ sa. Mu ẹtin yan, la wo wo. Ne u ye okhọ mwẹ bọ mwẹ. Ne uwẹ ya kpasi mẹ kẹdẹdẹ a de mẹ ma ghi khian ọmwa. Oghian mwẹ ghi ẹtin ye ugbo. Imẹ ne ọ lọghọ Osasu, vbene I lẹ ne Osasu sẹ, iran wa rẹn ighẹ ọmwa mu orhiọn iran si a re, la wo wo, lahọ, lahọ, ẹ wẹ egbe sunu. Ne Osasu ni uhunmwu dan nọ, eke ne Osasu rhie owẹ yi vbe ẹvbo na, mẹ a wẹ mẹ ye wẹ egbe rhie vbe emwi kherhe a tie ẹbọ, but ẹkhian vbe ma ne I ya wo yọ ru, la wo wo. Ẹmwẹ Osasu na ẹtin si ẹzọ ne ima vbe ruẹ, mẹ ru ẹmwẹ uwẹ gbe, lahọ. Uwẹ mwẹ mwẹ gbe. Ne I ke rinmwian mwẹ ne u rhie igho mẹ ne I ya miẹn Father Christmas, u ma rhie mẹ. Ne I wa gele da mwẹ sẹ vbọ, u na rhie igho ne Osasu, Osasu na ka miẹn Father Christmas khẹ mwẹ. Ọ na mẹ nonsense, ọ na vbe ọ si egbe mwẹ rriọ ni rre. De emwi ne Osasu mu nuẹn, de emwi ne ọ mu nuẹn. Egili mẹ na ne uwẹ ke ve egili mẹ na. A A put ọghọ mwẹ na, ne u ke dun wọn. Wẹ da te tama mwẹ wẹ emwi, I dede kue. Ẹ gele uwẹ ni, ẹ te mẹ vbe miẹn advice do suo mwẹ. Osasu ne esu gie rre nia, nọ do la ẹkpo tie ima. Mẹ ma ye gualọ Osasu nia. A wẹ gban Osasu, vbene ọ si mwẹ, vbene ọ si mwẹ, ne ọ rhie wẹ ye ọmọ obọ rre. A wẹ gban Osasu ghẹ, u bẹghe ọghe Father Christmas ne uwẹ ta ni. Iseluku kẹkẹ vbe oduma mwẹ, ọ si mwẹ, ọ si kankankan ma vbe iran khin. Iran ni lele Father Christmas iran ni. Mẹ gha sẹ evba ni, I khama iran, emwa hia ni rre uviẹn ni. Ẹ te uwẹ te iran ya ye uviẹn. Wẹ ya ye uviẹn. Wẹ wa sẹ evba ni. U ye uki, a i wẹ ne u ye uki, u ya ru kegbe Father Christmas. Ẹmwata. But I mudia evba o. Orhiọn mwẹ. Ah, wa mu gui, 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 gui. Orhiọn mwẹ, ẹ wẹ ne uwa wẹ na, eh? Wẹ a wẹ vbenian mẹ a gui. Ẹ, a gha wẹ. Eh? A wẹ. Orhiọn mwẹ. A bẹghe wẹ, wa ghọghọ nian. Dede ne ima khian ghi a khian na. Gu mwẹ miẹn ọse mwẹ, ya miẹn avbe ọse mwẹ ni, ọni a mu special day. So that, wa hẹ ẹdẹ ne uwẹ ọkpa wa tota ye ukegbe Father Christmas. Erriọ ni wẹ. Ọdagbe wa wẹ mwẹ fua. Wa ghọghọ nian, wa miẹn Father Christmas. I khama wẹ na wẹ ọse mwẹ, ọse mwẹ. Adugbo nọ kpia. Ọmwa gha gbọ, mu adugbo, ugbo mẹ dia. Ha, u mudia, a i kẹ miẹn ọfiotọ vbe avan. Ẹ wo. Lahọ, emwi ne ọ wa mu mwẹ rre. Igbakian mwẹ, ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ, ọ kue Father Christmas, Father Christmas, Father Christmas. Sẹ hia, a i na wa, igbakian mwẹ ghi vbe zẹ yọ mwẹ re. Wẹ sukun yẹ do miẹn Father Christmas. Ẹ na wẹ ọse mwẹ wa khin, mẹ i yi igho miẹn Father Christmas. Eh? Wa na rọ na. O like it? Adugbo, 1000 naira na, no brother for business. Iya, ọna ẹmwẹ uwẹ ya ye, ẹ ọ si mẹ wẹ khin. Ọ yi mẹ rhie ẹre na, mẹ ọkhọ ne ma ru viẹn nẹ mẹ a sẹ emwa na, yẹn ọ ka mẹ Father Christmas. Ọ ya mẹ rhie ẹre ne u la o. Mẹ vbe do a sẹ 1000 naira. Brother, to gba 1K. My brother, wẹ ni wẹ na mu ẹke osu lori a. Wẹ gho si ma ẹ, I ma gba wan. Mo vbe rhie uwa wan vbe ye khian. Emwa ni mwẹ igho vbe iran nọ vbe, ọ si ma nọ. A rhie la wa ya miẹn Father Christmas. Ọtẹn, vbene u na ọ si ma ni. Ma, emwi eso. Ẹhẹn, ọ rhie bu Father Christmas vbe owa. Ọ rhie fọ ma sin nọ rọ. Ẹhẹn, ọ rhie bu Father Christmas vbe owa, iran ka ya, ọ ka ya miẹn Father Christmas nẹ vbe owa. Ọ miẹn nẹ vbe owa, ẹhẹn, irẹn tobọ ẹre, ọ sẹtin wegbe a rre, wegbe a rre do miẹn, ẹ ghi a sa. Ọ ma. Ọ miẹn owa, miẹn ovbi ba ẹre, sokpan ne ọ miẹn Father Christmas la wo owa gie kpẹgbe. Ukwe yo a. Iya, ẹ tọ miẹn Father Christmas na ọkpa. Ẹ, na tie ẹbọ yi. Urhulẹ rhie. Wa ghọghọ, zẹdẹ u gha rrie owa, ya nu a levba, ya yu go. Wa rhie, rhie bu Father Christmas. Ẹ kpẹ o. Orí omi, ẹ? Nílé nìyà. Ka, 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 mẹ lo mi pa. Ke, ke mu. Wa ri, wa ri juice rẹ, ọna ma sẹ 1000, ọna wẹ nọ. Ẹ kpẹgbe o. Wa wi jobọ nẹ, wẹ bọ si ma nọ. Ma sẹ 1000. Father Christmas. Ọrọ wa wẹ lele. Father Christmas. Na ọ si ma nọ. De, emwa ni mẹ wọ mẹ, ọ si ma wẹ. Ọ, even na mi, uwẹ ni, emwa hia. I wanna wish you a Merry Christmas. Ọgbẹvbo wa. My brother, Father Christmas no post no, ẹ ya yin. Ẹhẹn. Iseluku. Ẹ o, ọdẹ mẹ ma. Ọkọ mẹ, ọkọ mẹ nọ miẹn Father Christmas. A ghi miẹn Father Christmas vbe ẹghẹ ne imẹ ta ghọghọ. Iran na ghi fi ẹre. Ẹhẹn, emwi ikhuo ya miẹn Father Christmas. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọ ya si ẹladia vbe owa. Ugbẹn la ọba na, gbẹrẹ asa nia. A na khin na ye. Ziengbe. Ẹhẹn. Ọ miẹn nẹ a? Ọ miẹn nẹ. Ii, ọ wa wọ, ọ ma dẹghe nene Father Christmas. Ọ wọ ye. Eo! Ọka nọ. Ko yọ ọga wa nọ. Ọ miẹn nẹ. U miẹn. Like it. Kẹdẹ ne na kpa, wẹ ne ọ wa tobọ. Ọgọ, uwẹ ne si ọgba ẹ, u mẹ igho vbe ọ wu ladian. For free, for free, ọ hẹ do ya miẹn. For free. Ọgọ si ọgba. Oni nọ fi vbe snow. Ọ sọ. Oni fa, nọ lele Father Christmas rre, oni ni ọ si. Ọ ma wa wẹ sẹ, mẹ a do rhie. O come, ya, ya, put the picture on this side, relax. Wẹ wa mu nọ, minister. Minister. You pass on the snapper today, na. To Bethlehem. Hey, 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 hey. Hey, kama ẹnẹ tota ye kue o. Ah, wẹ fẹ ko. Ya, ya. Father Christmas, ọ rhie evbare 1 month kẹ wẹ rre, ọ sẹ rẹ fiẹrẹ gẹrẹgbẹ. Ya, ya, 1 month rẹ, ku ba ọ ku a. Oh, that king of kings. Now, any style. Okay, ọ communicate. Mudia, communicate. Ẹbọ, ekẹmwẹ wa jọ. Ah, ẹgẹ to, ẹgẹ to, ẹgẹ kpa nọ, ẹgẹ to. Ẹvbo mẹ nọ, ẹvbo gu ẹku, ẹ te kia dọmọ. Ah, ah. Ma bẹ gbe bọlọ sọ. Nọ sẹ na nọ ẹgẹ to, wẹ ta na wẹ na ma gbe gbe nẹ, wẹ sue ra. Ọ i mẹ wẹ, mẹ wa vbe do wet. Ki mẹ ọ ni ma, ni ka mẹ nọ ni wa. Wa ka mẹ nọ wa, do mẹ kina kparo wa ka ni do puọ. Okay, well. Ọsukpọ, ọsukpọ, ẹnẹ. Oh, dai, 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 dai. Ẹgẹ ladian. Hey, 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 hey. Wait, wait. Ọsẹ, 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 ọsẹ. Hey, me, brother, ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Okay, ọ communicate nẹ. Awa, wẹ, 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 wẹ. Adewa, adewa. Ẹwẹ bọ kere wa, ẹzẹ mi, ẹwẹ. Papa, ah, ah, mo lu la, wa na wa. Egbe ma wọ mẹ. Ẹhẹn, afian. Okay, ọsẹ, afian, afian. Oh, wẹ, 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 wẹ. Lare, ma ru ẹ lẹ gbele wa. Lare. Gbele wa. Ẹgbin na. Ah. Father Christmas. Ye wa musi. Bye bye. Bye bye. Always want to drop. We kre wa ke. Baba, they don't need. Ete wa, ete wa mu gba gangan. Wo i mu gba ẹ. Ete do ya, ete wa we. Atu de man, I tell my business now. We keep Father Christmas. Yeah, oh, no be body Father Christmas dey use. No be blood. Baba, mo ni gbe bolo so. Maria. Na blood Baba dey use now. We are, we are. Thank you, we good one. Oya, boss, me and Father Christmas, we just. All right. Emuẹtin ya, ọ ye. Ẹhẹn, vbọ khin? Vbọ rrọọ wọ unu na? Hey, hey, hey. Wẹ wa bẹghe. Father Christmas. Ẹre Father Christmas. Ọ bẹghe na. Ẹhẹn. Ẹ o, uwa orhiọn uwẹ ne tuẹn na, orhiọn uwẹ ne uwa ghe na ne tuẹn na. Uwẹ ghe uwẹ ọkpa hia miẹn Father Christmas. Ẹ o, iran vbe le emwa na tama uwa wẹ, mẹ ne Imuẹtin yan. E Father Christmas mẹ ne imẹ miẹn, vbene imẹ ya miẹn, ọghe ọmọ gele de yọ. E Father Christmas. Ẹ ghe wa na miẹn Father Christmas. A na wẹ ne uwa wẹ vberriọ. Sẹmiẹ, ẹ vbene wa ba o. Hey, vbene imẹ ya miẹn Father Christmas, te uwa ma rẹn ni tama uwa. I ghi sẹ evba ni. Wo wa, wo wa ghe buẹla. I na wa buẹla, wo wa ghe. I sẹ evba ni, I na obọ ya wu egbe ya fẹfẹ vbene ọ ya rọ nọ. Iya. I na obọ ya wu egbe ya fẹfẹ. Lare, a nẹ rẹ ghe ma kuan nu wa kun Father Christmas. Ọ sẹ vbe nọ. Even in a Father Christmas tobọ ẹre, iran wa tama wẹ wa wu ẹmwẹ, ọni ma rẹ gba sẹ. Ya wa, te iran wa wo degbe wo de gba rrie ẹvbo ebo. Ya mu wẹ lele. Fuan, fuan. Wa nẹ mwẹ ghe Father Christmas ọ sẹ mwẹ ghe. Ma sha si ọmọ. Aye ma sẹ yọ e gbe. Mo ti yan na, ọmọ ogun nọ, ọmọ ogun nọ. Mo ma ye. Father Christmas na. Oghe nọ, de ẹmwata vbe nọ, ọmọ khian ka vbe rẹn vbe ẹvbo na. Oghe nọ, gare na kpa ẹzẹ yọ re. Iwinna Imuẹtin yan ma mu mwẹ. Ọmọ oghe, oghe. Ọmọ oghe okhin o, ayọ ni kha. Iran gbẹki ye Osasu obọ. Iran gbẹki ye obọ vbene. Isi oluku vbe oduma mwẹ, iran gbẹki ye Osasu obọ. Iran gbẹki ye Osasu obọ vbene. Sasu ama. Osasu ama. Ijosa, Sasu ama, so wẹ mẹ họn. Ọni rhie ma wẹ, iran wa esọsi rhie agbo Osasu side mirror. Iran wa vandalize ọ vbe ye. Iye do. Itẹ. Itẹ gha aputo Osasu, Osasu yan ẹre otọ. Ọ yan ẹre otọ ne ọ wa rhirhi miẹn, iran wa feel a danger, a danger ghi iran ku wẹ. Ah, wẹ gha miẹn. Ọ ye fuẹn, I khian igbe khian, I khian igbe aro gbe yeke. I, okay. Oduma mwẹ. Okay, isi oluku vbe oduma mwẹ, ọkọ to. Mọmi ne u kun ẹ na. Mọmi na gbọn ria gini ẹ. Una de. Osasu ama, Osasu ama wa khola khola. Wẹ vbe le, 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 ukpo na le. Ẹ wa vbene Osasu ya le jule re. Ne igba kẹ ma na mi igho rhie mẹ ne I ya miẹn Father Christmas. Ẹ wa vbe ovbi a gie mwẹ emwa na. Ẹ ma na ke nu rhie. Ani wa wa. Wa share. Ewu emu. Te wẹ ne I do tama wẹ. Wọ ghi kẹn. Ọvbẹvbẹ. You ye like mother, like daughter. Ọnii na ghi ọkun mi nẹ, vbe iran tie ghi la ya. Ọ na wu ye, ọ wu ye gbe, ọ ru wẹ sagi. Ne do miẹn ghe, ọse mwẹ vbe rhie obọ ba. Mẹ te gualọ, wẹ wa odẹ mẹ ru da. Redio. Mu egbe nẹ. Wa rrie. I rrie Father Christmas. Ne uwẹ na gbalọ vbene ohẹn momi wẹ ọta rrie ẹzẹ na, wa wu rrie. I rrie, I khama ghi ya ye Father Christmas. Mẹ ma si ma khama uwẹ uwa na wẹ I ma ọnii bẹghe wẹ vbe. Eke na na wu emwi Father Christmas ni. E Father Christmas vbe Father Christmas ni ivbi ugbogbo mu rre. E Father Christmas oyi ni. Ivbi ugbogbo mu ẹre rre o. Ọmwa vbe ọ mu ẹre rre o. Father Christmas, ọ Father Christmas. Te imẹ khian yo ya ghe Father Christmas ni, rhunmwuda mẹ ma miẹn Father Christmas dẹ. Ukpọn na ne imẹ wa yọ na, imẹ gbe job ya rrie Ẹdo, a ya do ẹvbo Ẹdo, ne imẹ khian ya ghe Father Christmas. U mẹ te tama mwẹ ne I ghẹ yo ya ghe Father Christmas. Usẹ ne u mu ma kan mwẹ, emwi ne u mu ya dọe ma kan mwẹ. Wa ghe owa na kan wẹ ni, u rhie ọghe erha ka, u rhie ọyọ lele, u zẹ de Father Christmas. Imẹ khian ye. Italẹ vbe vbe rrọọ. E Father Christmas ọ pia ghi vba o. Ugbẹ ọ pia ghi vba o. Da dọlọ biẹ ọre. Anyway, na get inside. Who carry that way? Wa rhie ito ni igho ne u mu ye ọmwa uhunmwu gie erha vbe. I wẹ erha, ọ rhie igho ne I mu ye ọmwa rhie mẹ. Eke ne ima na vbe mu igho na ya wẹ marriage ni, ma ma vbe ha ẹre fo. Mẹ tobọ imẹ a wa ya ha ẹre, ne I wa wẹ igho wẹ rre ọmwa uhunmwu. Wa rhie owa erha ka ne u rhie ọyọ lele. E Father Christmas, te imẹ khian ye, imẹ take risk ya ju ukpọn ukpọn imẹ ne imẹ yọ rrie evba. Get inside! Where you go? Lawa. Imẹ rre Father Christmas. Eh? Wa lagwa bi lagwa. Lagwa. Wa lagwa bi lagwa. Du ma vbe he ebo, lagwa. La. U la o. Iye, wa ya sọdọ yẹn. I ka tama wẹ vbene wẹ ne ọ pia vbe uwa Father Christmas. Aye, nọgẹ. Wa ho, wa vbe ma sọ, wa gu egbe ya vbe agbọn, wa ye ukhian mwẹ Father Christmas. Kugbe ke emwa ni mu Father Christmas ni rre. Ọdọ kpa ya ju uwa la. I vbe yan ẹgbẹ, I na gha dee. I do ba wẹ vbe isi Father Christmas ni, ne ọ pia vbe ẹvbo biẹ ọre. A gu egbe ya vbe agbọn. Gbe, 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 rhie owa erha ka ne u rhie ọyọ lele, ne ọ rhie Father Christmas. Dọdọ a ke mu ikun wẹ rre, ijojo wa ma suẹ lele ẹ. Ogba uya ya hẹ ye egbe gẹgẹgẹgẹgẹ, rẹn rhie Father Christmas, rẹn rhie Father Christmas. Ukpọn ni ẹre fi jọ kugbe ke nene emwi. Uya ghe, a gbe ẹre vbe agbọn. A ho ho, a ma sọ. Feliz Navidad. Tai. Feliz Navidad, nda. Ero wa sa ti livida. Oh. Feliz Navidad. Wa gbe sikọ o. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ah, ero wa sa Feliz Navidad. Bang, bang, bang. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Bang, bang, bang. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Epa re. Epa do mi Father Christmas. Ọ wa khian la o. Wa bẹrẹ, wẹ igho wẹ rre. Epa, igho wẹ mẹ 1000. Igho ma gu mwẹ tẹmẹ. Mi Father Christmas. Ma ye vbe sweet ni biẹ. Igho ma sweet ye rọ. Ẹ na. Ẹhẹn. Sweet ye rọ. Mo bẹ agbọn wẹ nian. Sweet ye rọ. Yes na. Rhie 1000 naira vbe obọ. Do ya họ sẹ mwẹ. Ah, sẹ. Then, ọna mẹ sẹ, wẹ, ọ slow nọ wẹ, ọ tu mọ sẹ. Wẹ ye. Mẹ ye 1000 naira vbe obọ, mẹ do ya họ sẹ mwẹ. Ah. This is no sẹ wẹ ye wẹ bo dia. Epa, give up money. Ẹ ta wẹ, eri ma sẹ wẹ nọ nu wu wa sa. Mẹ ye igho họ sẹ mwẹ. Igho, then how sẹ wẹ? Igho sẹ otọ. Ugbogbo. Ugbogbo ne okpia. Eh? Ugbosko ugbogbo. Where dey worry this man? Yeah, I will one shot in there. Na wẹ ọ gha rẹn ne ọwọ mwẹ ọ ghi ogbe. Father Christmas ma, vbene ọ mose sẹ na, wẹ mẹ tu nọ fua vberriọ, wa vbe Father Christmas ma mose. Ọre ma na ta lọ, gbogbo nọ kpia. Father Christmas ma. Ẹrú wa, ọ rhie ẹdẹ ọkpa, rhie ẹdẹ ya kpa. Ma rẹn. Gbogbogbogbo. Ẹ o. Father Christmas nọ rhie ẹrú ni ma. Ibiẹka khọ gbe. Wa ne ibiẹka na, wa mẹ tie ugbogbo rre owa. Ugbosko. Party no, wa ta gu ma enjoy Christmas nọ de na. Do a righo rre, righo rre. Ma rhie 200 naira yin vbọ, no pay 800, abi? 1000 tọ gba o. Ee, ugbogbo ne okpia. Ugbogbo, ugbogbo. Wa wẹ. Àwa wà. Wa wẹ o. Ah, bọ wu ẹ. What are my business wa? Ogun dey tear your head. Huh? Ogun dey mama your head. No spoil my business for my hand o. Okay, na me go finish. Ẹ wà kẹ́ ẹ wà yà. Ẹ wẹrẹ nọ wa nọ. Ẹ wẹrẹ nọ wa. Ẹ nọ wa ọ yọ yọ ya. Wa ẹ wẹrẹ ni wẹ na kọ lọghọ. Wa kẹ́ gbe wọn. Epa. Ọ fọ nọ rabọ yọ ẹ mu wẹ ọ yi. Iye wẹ mu yi. Ah, igho nọ mẹ miẹn. Wa vbe a mu ba ẹre. Evba ẹre wa rrie mẹ, evba ẹre, emwi ne u ya rrie evba ẹre. Ẹtu ne uwa mu mẹ ọgba vbe o, emwi ne u ya miẹn, u ya miẹn evba ẹre. Mẹ miẹn wẹ Baba Christmas na, I da ewu ke iran wẹ, da wẹ wa ke yo so much. Ẹwu na ya yọ vbiẹ, owiẹ ẹ yọ, avan ẹ yọ, asọn ẹ yọ vbiẹ. Ọfọ a na egbe, ọ, ha? Una wa kill me. Oh, wẹ, na ka na nian, wẹ na wẹ ru na. Ya khuọ, wash night day. And wash night day, ya mi. Oh, ya tough. And when wash night day, na go ya re. Ah, Papa, you go finish this work o. You dey craze. You go finish am o. Finish wetin? Wa wẹ. Owu ẹ nọ, mẹ ti yeye. Baba Christmas. Wetin dey worry this man sef? Jesu mẹ nu yẹ de, a ta kpana. O ti ma mẹ wẹ ro, ti ma mẹ. Ọmọ insult you, eh? Insult, wetin you worry, Baba, what meaning dey boy? On his office, where's? Where wa? Vbe a ya muẹ? Where wa? Da wa ẹ wẹ, ba tẹ ni, mi ta ẹ nọ. Mi ta. Ibo wa, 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 mi ta. Ugbe vbe ẹvbo na rẹn wẹ, mana, ọ sue Father Christmas rre. Iran ma na miẹn ọkpa my father. Vbe iran i kha ẹ? Oh, this man, I no know. Wẹ sẹ na agreement with form. Wa ka mẹ wẹ, Baba Christmas don die. Ẹ wo. Okay, Baba, wa manage you. Yeah, na lie. I say he don die, Baba Christmas don die. Wa ka mẹ wo, ya, ba wa mi wo. O ye wa, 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 ya, wa, ba wa mi wo sẹ. Mo increase salary, abi? Okay, ma rhie 1000 ba wẹ. Ẹsẹ ya gba wẹ gbe mẹ. 2000. Ẹsẹ mi ya gba wẹ. Ah, wa manage very well. Wa manage, wa manage. Wa wẹ o. Ah, wetin sef? Why you dey, you dey buy anything again? Bobua! I no dey carry. You wan kill me? You wan kill me? Iwe you. Wa wẹ, Baba. Iwe sẹ, iwe ni sẹ ya gba wẹ gbe mẹ. Ah, ẹ wẹ wa ya. Ẹ wu na ye o wẹ. Ẹ ye wa fẹ ye o da ya bi. Wa kun kie. Ha? I wa ru wa bu be ba ya ni wa bọ, i bu tẹ Baba Christmas yet na. Ha? For your full money, wa too much. Wa ye wa ya too hard, you full money. Ha? Egbe wọn kọ ne ma na o. Na you ta no. Ẹ wẹ wa yẹ for your full money, I kie owiẹ, ọ ya ro owiẹ, afẹ ya ro owiẹ, aso ya ya vbiẹ dẹgbe. Ọfọ a lẹ gbe riri. I vbe khuẹ. Ọfọ, eri Baba Christmas ye wa ni mo nya vbe ya. Ọfọ wa lẹ gbe riri. Ya mi ya se gbaghara, ọ ya fẹ lẹ. Uriado. Ugbogbo ne okpia. Ẹ bá wọn lórí yẹn. I vbe do yi igho ghe wẹ ra. Say Father Christmas. A vbe miẹn egbe ọre ra. Hey! Ijo Osanobua mwẹ. Ugbogbo ne okpia. Agbẹnẹ ne ọ gba vbọ sẹ ọmwa ye. Wẹ miẹn ẹvbo ne ọ rhie mu mwẹ tẹ. Ẹ o rhie mu wẹ. Wẹ sẹ egbe mwẹ. Uwu ibu mwẹ te wa ye. Uwu ibu. Osanobua du ẹre mẹ fan. Iye mwẹ, emwi ya fẹ ni wẹ fẹ ya ya bọ mwẹ. Ni ke ta mi a wẹ ni a iwe na kha mwẹ, iran ma kue ya force yu wẹ. Iye ma kue. Iye ma kue. Igho, igho ya de. Igho, imi, iran fẹ, iran fẹ, iran lo mwẹ. Osanobua sẹ, ọ sẹ, ọ ne wọ gere. Wẹ ne do mi mẹ fan tẹ mwẹ. Ugbogbo ne okpia. Uwu imu ọfọ ni wa gbọn. Iye mwẹ. Enu wa rẹ na ya kẹ ebe rẹ ade. Ọ wa kun ta ikun, ikun, ikun. Ẹ ma kun, ẹ kun, ẹ wa rẹ pa kẹ, baba, ẹ wa tẹ, ẹ ya gbua. Wait, na how much you pay? Mama guy, Mama guy, Mama, where you dey go now? Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. This, e go hit market now, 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 now. Mudia mwẹ gbe. Wẹ a gbe. Ah.